rohamuna laho mardongan saripe. Dibahen i, tangihon jala ahuhon hamu ma di bagasan rohamuna hata ni Debata taringot tu ruhut pardongan saripeon ni halak Kristen. Ditompa Debata jolma i, didok ma, ndang jadi punjung jolma i, hubahen ma di ibana sada pangurupina, bahen donganna. Dung i didok Tuhan Jesus Kristus, ganup na paulakkon na niolina, ia so ala ni marmainan na pangalangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangan ni jolma. Tongtong marojahan di hata ni Debata, jala tongtong martoruk ni roha dohot hatomanon, masiurupan dohot masitangiangan. Pasidi ngolum sian pangalaho na so ture. Hot ma hamu di tobok ni roha na gabe tanda di parsaripeonmuna. Jala baen holong ni roha i gabe ihot-ihot di sude ulaon na denggan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Ala ni i, hombar tu hata ni Debata naung binegemuna, nunga diantusi hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongan saripeon i. Antong molo songon i, alusi ma sungkunsungkun on di adopan ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Na manungkun ma on nuaeng di ho ale pangoli, taruli Hasiholan Sitompul. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Imel Delima Simanungkalit, na niriditmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom? Olo do ho marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Olo do ho manganjuanju hagaleonna, tung sura humurang parangena? Olo do ho manogunogu ibana di bagasan holong dohot lambas ni roha? Jala olo do ho marpadan na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, alusi ma. Olo, sai dipargogoi Tuhan i ma. Na manungkun ma ahu do di ho ale inang Imel Delima Simanungkalit. Olo do ho mangkajongjongkon di adopan ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Taruli Hasiholan Sitompul gabe singondutmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom? Jala olo do ho marpadan mangaradoti pardongan saripeonmu, paboa halak Kristen ho? Olo do ho mangkaholongi ibana di tingki arsak ni roha, parsahiton, hapogoson, dohot sitaonon? Jala na so tupa mahilolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, alusi ma. Onpe, nunga hubege hami sada ni rohamuna di padan naung pinatingkangkonmuna di adopan ni Debata dohot di jolo ni huria on. Antong masilehonan tangan siamun ma hamu, paboa na hot padanmuna i. Naposo ni Debata do mamboan hatana tu hamu, di bagasan goar ni Debata Ama, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Ahu mandok tu hamu, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangan ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaor ma damena tu tondimuna be. Amen.